Yo soy Luis Carlos Restrepo Arboleda, licenciado en música de la Universidad del Cauca. Estoy a cargo de la Escuela Municipal de Música en Sevilla Valle y con la finalidad de desplazarnos hacia el campo a darle las clases de música en iniciación musical a nuestros niños campesinos, a nuestras niñas indígenas, emberas, chamí de esta hermosa región. Nos desplazamos precisamente a estos hermosos lugares del campo, por estas montañas, llevándoles un poquito de música a ellos, estimularlos en esta parte tan hermosa con instrumentos de flautas, instrumentos de percusión menor como las maracas, el triángulo, la caja china, haciendo musiquita de iniciación. Sembrarán de amor los campos, de sueños la ciudad, de peces nuevos los ríos y el Los invitamos entonces a que hagamos un recorrido por todas las veredas en las que estamos llevando nuestro programa en iniciación musical con nuestros campesinos, con esos hermosos jeeps que van por todo Sevilla para que nos acompañen a la Escuela Municipal del programa de iniciación musical. Que en vez de balas, palomas volarán, que los estados, los pueblos respetarán, que la poesía entre todos danzará. ¿Por qué no imaginar que la justicia es una realidad? ¿Qué pasaría si esto fuera realidad? Serían los niños las flores, serían los ancianos magos, serían la lluvia en colores, no habría muerte en soledad. Serían los nuevos amores, blanca neblina en los prados, remedio a viejos dolores, reviviría la verdad. Serían los bosques amados y de aguas puras en los lagos, serían los hombres hermanos, sería un sueño la paz. Serían los nuevos amores, blanca neblina en los prados, remedio a viejos dolores, reviviría la verdad. Mira, buenos días, amiguitos, ¿cómo están? ¡Muy bien! Un saludo de amistad. ¡Qué bien! ¿Ves, Santa Uma? ¿Un nombre Caimán? Mi nombre Caimán Luis Carlos. Pongámosle pues el 8 pues acá, o pongámosle el de atrás, ¿cierto? Poco a poco se van desarrollando temas musicales muy sencillos que tengan 3 soniditos, como en este caso el si,
el la y el sol. O esta canción que ya involucramos el sonido fa con 4. Poco a poco arrancamos con un solo dedito, con 2 deditos se hacen canciones con 2 deditos, con 3 y con 4. ¿Y por qué para los niños del campo? A los niños del campo casi nunca se les lleva programas en música, menos con ellos. La música les da a los niños lo que es la parte de la motricidad fina, delgada, empezarlos a ellos a desarrollar en esta actividad tan hermosa como es los sonidos y las canciones infantiles en la iniciación. Se utilizan mucho estos instrumentos por la facilidad de transportarlos, de llevarlos, de que entre ellos mismos interactúen, de poder organizar unos grupitos de música con ellos. En la parte cognitiva, la música para los niños les da un desarrollo muy bonito en esa parte del conocimiento. Además, al prestarnos los instrumentos de percusión menor, que un niño le pase un triángulo al otro, eso nos va ayudando a nosotros de valores, pasar una maraquita. Y es precisamente a ellos donde nos estamos acercando día a día.